Merhaba, benim Laurent Capdeville, Francis Chef. Jury, 2 saisons, Geleceğin Şefleri. C'est un honneur d'être ici et de voir en compétition les jeunes talents turcs de la cuisine de demain. C'est un immense plaisir d'être ici. Çok merci, çok teşekkürler. Ben Özgür Üstün, Four Seasons Hotel Sultanahmet Mutfak Şefiyim. Geleceğin Şefleri yarışması 2. sezonunda ben de varım. Ben Oktay Damar, Corvina Suadiye'nin mutfak şefiyim. Geleceğin Şefleri 2. sezonda ben de varım. Ben Şef Tintin, Elite World Otellerin mutfak koordinatörüyüm. Geleceğin Şefleri 2. sezonunda ben de varım. Sen de kendi yeteneğini göstermek istiyorsan bu yarışma tam sana göre. Kazanan 300.000 TL'nin sahibi olacak. Son başvuru 1 Şubat. Hemen başvur veya bu yarışmada olması gerektiğini düşündüğün arkadaşına gönder. Link açıklamada.